O karon guys, nabusog naman ang mga person sa paniod to. So lahi na pud ang plano. Ang plano is moadto daw kuno sa pispa ni Junard kay mamaling og sa dihang ang gisogo og pagdala og moskitero kay okay ra man daw kuno ang moskitero. Wa po dayha di pa daw sa mayag kay nag-ingon lagi ang istorya. Nga imposible naman kuno siya pispa, imposible guway ibalingay. So wa jud manggibit-bit ang mga person nga ni saka og mayag. Og mao na ni karon maghimo na lang daw kuno og baling-baling o sabay tawag ani oy nga sako moy ang gamit matupasahong banana pwede daw kuno ni magtahi kuno og sako nga borden og mao ni ibaling sa kanang tilapia og karipong isa naghimo pod siya og pabuslot-buslot aray karong kuno mo agas ra ang tubig so tanaw nato ni guys kung mo effect ba ning atong mga plano ay ato ila dayong plano mga guys o tanawa ra gud ang trabaho tanaw nato kung makakuha baga jud ni og tilapia. Ug sa dihang sila naka-idea man ako pod magbitbit pog ko aning taklob sa bahaw bahala po ng bahawan na og sudlan naglangaw og naka-ready na ang tanan og gitawag pod ako sa umbana magdadaw ko kog sako kay itabon daw kuno sa among tangki kay basig mohubas og di na mi makauli anig season so nagalukdo na pog sako para itabon sa tangki og karon guys ready na mga person para moadto na sa fish fun. Og diri magsugod na og baktas ang mga person pa doon sa pispan og sa dihang grabe katugnaw diri sa pangamong naagian guys burag ice water og grabing tinawa o di ba mao ni among giagian padulong sa pispan daw ni Jonard. So guys magbaktas jud ta ni no og ang duha pod guys wa ga jud in taon buhoy gibit-bit jud in taon ang takob sa bahaw ni Jonard. So tanaw nato ni nga idea kung makakuha bata ang isa naglukdo og sa ako nga boarding kay kuno maoy gamiton pagsikop sa isda aroy ang isa po nagbit-bit pod og kaning sa bahaw lagi mga guys og niabot na pod mi sa ikaduhang sapa medyo lajo man di ay ni mga guys pero what is laag man tara let's go. Why reklamo hay guys naunsa na ni og kalayo-layo jud ay ang among gibaktas mga guys og sa dihang sa kalayo-layo niabot ra jud mga guys. O mao na ni siya diri nga area ang among kuhaan og tilapia. So tanaw nato ni guys kung makakuha ba ang mga plano sa mga person. Pasensya na mga guys way ka og galigong fish panning nangari diri way ka alam-alam nako og di adaytud no sa iyahang ayad no makita na tong ilang baboy mo puno ijang buhi diri ang mga guys mao ni ang palibot og diri sa ubos ang fish fun. So tan-awin ninyo guys ug unsay buhaton sa mga person diri akong makakuha ba jud og dili. So next video tan-awan ninyo mga guys na ni siya part 4.